Rojak video ni thani abo receive bupi tai sini demand tong soidota o soidota dabino roiseng tini deputation rojak deputation rumani bisingtoi video sono janai ha je ek sapta por obni report roi nai juti ek sapta por juti sini demand no juti gosioi mane liya halai seng teibo ministrlai suba kotoro thangnai sini demand no seng mase manne nangnai karon jehetu sini monitoring committee no juti accept khajja halai seng kaisa selected BSC chairman no sengba accept khai maya abo chini high authorities ni thikese sini monitoring committee list nam jangmani sini khumulung headquarter ni ongoi to juti khumulung headquarter ni ongoi snam jangmani na juti sini irini BSC chairman borom ganang Ashok Kumar Mok bo juti accept khaija nalai tai sini monitoring committee no sengbo bono kuno dina accept khai maya seng juti sini monitoring committee bai bo communication khai juti samung tangya la kai bo seng minister lai kotot suwawo thangnai jeng ek sapta bising obini demand no seng mannai teibo seng nayo boskango chini kaham korongke chini je 10 ta village no chaloknani ongthong abo chini BSC chairman borong ganang Ashok Kumar Mok karon juti chini monitoring village committee rokbai juti communication tong kaham juti samung chalogyanke seng teibo suba kotoro thangnai tei chini no juti bo accept khajja nalai sengbo bono seng accept khlai maya BSC chairman hanai karon bo jehetu sono chini monitoring no committee no juti member accept khlaija nalai sengbo bono kuno dina accept khlai maya jeng juti chini no accept khlaiya nalai jeng bo bono accept khlai karon ain jotoni bagai homan kehani bagai ain alada krai jeng tiprasa jotono nayo thangsa chini ADC area ni development ni bagai jeng tipra sarong ni bagai yapri sei tongo jeng tipra sarong ni bagai chini leader jo kami thangai jeng development ni bagai nai tongo jeng nayo teibo chini tipra sarok boska kaham kurungkha agaithang chini ADC area o lama hamjia it suling ongthong road ongthong tui ongthong manual diptio brok lagai jakthong jati chini ADC area o sob kisu sujug subida manthok regabo chini ADC dro tangai maya regabo chini thaniyo kuno thingmote manje o regarokbo jati manthong eba chini ADC area o juti samong okha nalai tender ongni abo kuno din samong sajagia ba chini ADC area ni borong manje general area ni borong mano o demand rong ang roi chini 14 ta dabino dobhana roi seng ang sani musuo tini jati chini ADC area ni samong na ADC area ni borok manni ongthong karon ching tipra sarbo boskango agayani nango ching tipra sarbo chini yakungbai seng basa himnani nango eba chini tipra sarongbo sujug subida rnani ongthong chini tipra sarok juti sujug manja nalai seng bahaike againai jehetu chini ironi BSC chairman bo sini tipra sana sini dokhani borokno bini bagai seng kha khlai bono khabai khukbai o bono seng yafa phaya tini bo khato sai jaga korai tobe chini video save tong seng video save ne thani yafajak je o bono seng ek sapta somai rojak ek sapta o joti chini demand no bo juti maniye accept khai juti gosiliya nalai seng minister teibo suba kotoro thanai baseng sai angani